Draga sestro, jesi ti pozvala sviju za svadbu? Pa ja ne znam kako te nije sramota to pitat. Pa ja sam ovdje cijeli mjesec već na telefonu visim, uši su mi otišli ko u slona, morala sam svezati ih i stav šamiju, kakva sam i ja, gluho bilo, kako te nije stid. Pa nismo džabe brat i sestra onda. Pa ja brat i sestra, ti si uvijek volio biti lijep ko ja. I koliko nas ima sad? Pa eto, izbrojala sam, ima nas 4772. Šta 4000? Pa koliko ima u selu naroda? A gluho bilo, šta me pitaš to otkud ja znam, pa tu oko 2000 ima nas. Dobro, 2000, ali odakle 4? Oni drugi su iz drugog sela, nemoj ništa zamjer. Pa ti nisi normalna. Morala sam sviju pozvat, džabati, nema šta onda da govore, vid mene nije zvao, njega jest ovo. Sada ne može niko ništa reći. Pa ne možeš ti svakom ugodit, halo? Ne mogu sebi ugodam, drugima ugađam, a znaš šta, svi će on doći samo da vidi ko je šta s kime, šta je ko obuko njeko, ma pusto u kraju to nema, to samo providur dolazi da imaju šta tračat drugi dan. Znam ja to, bila sam ja na svadbama, 1000 puta već. Pa dobro, znam ja to. Ma narod će uvijek naći manu gluho bilo, pa znaš ti kakav je narod. Iz ladnog tanjira da jedu, reći, eno vidi nije bila čista viljuška. A pogotovo na hrani će reći, joj je bilo hladno meso, pusto kraju. Aj vid kakva je dekoracija, nikakva. Aj vid kakva je ona. Šuti, sve znao. Dobro. Samo jedno nemoj, da budeš ti glavna. Ti znaš, nije tvoja svadba, nego od našeg djeteta. Pa neš mi ti govor kad ću ja poigrat i kad smijem i kad ne smijem. Ja kad poigram, ja ću poigrat. A ja volim poigrat kolo, nema ti para. A mene ne interesuje šta će pričat drugi dan narod. Eto ti sad.